Jangan lupa subscribe sama komennya. Jangan pelit lah sama like-nya. Sekalian dong sama share-nya. Lu kentut nih, Jun? Iya, emang apa, Cang? Baunya kayak parfum import. Wangi ya, Cang? Iya, tahan lama. Kampret lu. Yuk, liatin yuk. Usut. Kali tangan. Dah, Cang pamit duluan ya. Capek banget ini udah. Hati ya. Ya, Assalamualaikum. Salam. Jun. Dari mana? Itu habis latihan silat sama Cang Angga. Latihan silat. Heeh. Bagus tuh. Budaya Indonesia, apalagi pencak silat, harus dilestariin. Apalagi anak muda kayak lu. Udah, lanjutin. Gua mau ronda dulu ya. Ya, rojak ya. Bocah kau mana sih kagak balik-balik nih? Sialan banget. Ngayak mulu kerjaannya. Hah, balik gua gamparin awas ya. Masih, Bang. Katanya anak silat. Lembek banget. Ah, letoy lu. Au mending ngangkut semen gitu sono lu. Maaf ya, Bang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini lu bocah nih. Mari lu. Mana ya lu? Malam gini kagak tau diri bocah lu ya. Hah? Bapak lu kagak ngurusin tau gak? Gue yang ngasih makan lu. Ya, lu kagak tau diri pisan. Aduh, aduh, hidung Jun kesetrum ini dah. Iyalah. Kagak peduli gua. Aduh. Masuk lu. Iya. Diri lu. Malam mulu balik lu. Boy, si Odoli gimana? Lancar lah, lu gimana? Takorin gua, males banget gua. Udah nungguin lama-lama, 8 jam gua di situ. Oh, buset. Hujanan, kering lagi, hujanan. Sian banget lu romannya. Assalamualaikum. Salah belok. Samaan lah. Assalamualaikum warahmatullahi Iya, wabarakatuh. assalamualaikum. Nih, Poy. Sana lah. Tampol gue. Pada ngomongin apa sih rame pisan? Biasa. Jualan. Jualan apaan? Ajak-ajak lah kita. Friend lu daring pada gimana? Di rumah. Ya iyalah, masa sekolah namanya daring. Asik nih pada ngumpul. Asik. Di sini dong. Sempit amat sih ah. Neng, kenalan dong. Apaan sih? Tahu Lah. datang-datang rusuh. Galak amat kayaknya. Siapa sih lu? Neng, bagi Facebook ya dong. Tidak. Udah bang, jangan godain teman saya bang. Udah lu diam be sini ya. Jun, siapa sih nih? Tahu lu. Diem baik. Bukannya belain lu ah. Udah pulang akar tahu kagak beres nih. Tet, mau mana? Mau mana? Tukeran Facebook dulu kita. Gak ada. Jun, gue sebel sama lo ya. Tahu lu cupu. Bye. Hah, gara-gara lu nih semua pada bubar. Ya, Leng, ah, balik. Yuk. Assalamualaikum. Mang. Mang. Gimana lu? Latihan silat, Mang. Latihan silat, alasan aja lu. Tiap hari pulang malam. Silat-silat apaan lu, kagak ada gunanya lu latihan silat. Latihan silat gua tendang aja letoy lu. Iya, Mang. Iya, jawab aja lu, Ju. Yaudah sono. Tidur aja di tempat silat lu. Kagak usah tidur di mari. Ya lah Mang, tega obat Mang sama Njun. Anak sialan lu. Yaudah iya Mang. Kaget tegel pisan gua ngeliat ponakan gua. Apa benar dia tidur di luar? Sian amat tuh bocah. Aduh, gua samperin aja kali ya. Yaudah dah, gua samperin dah. Aduh, makasih ya Jun ya. Ternyata lu nggak sia-sia latihan silat Jun. Ada manfaatnya. Kalau kagak ada lu, kagak tahu ntar lu. Gue dianuin kali itu sama rampok. Ya Mang, sama-sama. Jun juga tiap hari, saban hari, malam-malam latihan silat juga buat bela diri sendiri sama keluarga, biar ada yang jagain dah gitu. Iya Jun, sekali lagi makasih ya. Ya Mang. Tapi Jun, ini kira-kira rampok siapa ya? Nah, ini juga Jun kagak tahu ini Mang. Buset deh, gua ditergep aja di belakang tadi. Emang kalau di depan bisa? Ya, kagak lu. Oh, Cuma gua kirain kali jago udah bener gitu. Ini siapa ini, kita buka apa? Ya udah dah, coba lihat dulu dah. Ya, ya. Siapa ini yang ya? Coba lihat dulu dah. Coba. Ya, Mang, ini guru saya, Mang. Guru lu nih? Iya, ini guru silat saya. Astagfirullahaladzim. Jang, Jang, bangun, Jang. Ya, Jang. Bangun, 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 bangun. Bangun. Ya, ngiler lagi habis berantem. Gue kayak habis makan sumsum ya. Makan sumsum. Lah enak, Jang. Maaf Lu ya. lagian kurang kerjaan, ngapain lu negrep gua? Emang apa, Cang, mulanya ini nih, apa gebugin, Iya, Cang aja? Gua ditegrep dari belakang coba. Jadi gue liat dari jauh. Heeh. Ya kan, lu lagi digampalin mulu tiaban malam tuh kalau pas lagi latihan. Nah, lu nggak boleh gitu, jadi memang terlalu keras. Lu kan titipin sama bapaknya, Iya. ya kan? Nah, lu jangan kayak gitu, ya kan? Nah, Jun tuh bagus dia, nggak pernah ngelawan. Selama ini ngelawan nggak sama lu? Kagak sih. Berarti prinsipnya dia itu Tidak mau membalas yang membenci, ya enggak? Berarti dia mencari berkah dari Allah. Ya enggak? Iya. Ya udah yuk. Mana kita? Tapi makasih banyak ya ini udah ngedidik Jun ya. Hah? Nah, ini mantap pisan ini batu jam. Udah bisa jadi macan mau nih ya. Iya, mana kita? Ini punya Tak pernah berhenti, ujaran caci maki menyakiti hati. Semua Budaya Indonesia, yang kita apalagi pencak silat, dengarkan hanyalah dilestariin, sindiran apalagi anak muda kayak ucapan lu. dari mereka, tapi takkan berhenti.